Къамел деш ю Маршо радио. Нохчаша ловзаргахь стенах догӀуш даьлла ца кхета цкъачунна Австрера Ӏедал. ТӀамехь лелош йолу газ ю, я юург я газ. Ши верси ю Австрерчу Инсбрукехь нохчийн ловзаргахь дуккха а нахана ун далар толлучу хьукмате. Хьал гинчарна а, дӀовш кхеттачарна а хетарехь, цхьамма диверси йина нохчашна дуьхьал. Ловзар доьрзуш, кхетташ доладелира дерриг а. Хьеший дӀасабаха кечлуш бара цӀеххьана маьхьарий баьлча. Со накъосташца цхьаьна арахь вара. Тхуна герз тоьхна моьттура. Тхо чоьхьа лилхира. Нах арауьйтуш бара, мохе вала гӀертара хӀора а, амма уьш эгара тилар чуьра буьйлуш. Оха охьаэгале схьа а луьйчу ара охьабехкира, дуьйцу ловзаргахь хиллачу 200 стагана юккъерчу 30 шо долчу Асланбека. Хьалхо Кавказ.Реалиис хаийтина ма-хиллара, нохчашна дӀовш кху беттан 13-чу дийнахь кхетта. Зуда ялийначара бараме хӀусам лаьцнера ловзар дӀадахьа. Дерриг шен лорах дӀадоьдуш дара. Кегийнаш декъала бара, ирсе нускал, чӀиркъе хьийза гергарнаш, хелхарш. Сарахь 9 долуш хааделира гулбеллачарна ун. Гинчара дийцарехь, дуьххьара йовхарш етта йолаелира пехи цамгарш йолу цхьа йоӀ. Цу сахьт тилар чуьра бийла буьйлабелира иттаннаш кхиберш, дог керчара массеран а. Массарна а цхьана миноташкахь вон хила доьлла, оцо гойту ун юучух ца даьлли, аьлла меттигерчу Тиролер Тагесцайтунг газете Тиролан криминалан полицин буьйранча Киршмайер Кристофа. Полицино теллина ловзаргара массо а даарш, мерза хиш, тера дац даарх дӀовш даьллачух, боху экспертизо. Дукхахболчарна хетарехь, тӀеман газ яьржина хилла ловзаргахь. Изза гайтина Австрин химин, биологин кхерамзаллан эскарера баьхкинчу говзанчин хӀо толлучу гӀирсо а. 12 цӀе еархо веанера бохам хиллачу метте. Шаьш бевлча лийча дийзира церан. ТӀаккха дезинфекце дӀаелира бедарш. Тиролерчу цӀе еархойн декъерчу химикашка ца къастаделла, хӀун газ ю дӀовше яьлларг. ГӀирсо ца гайтина хӀума а. Оцу бахьаница малбеллачу цӀе еархоша дӀаяьхьна яьхьаш тӀера туьтмаьжгаш. Эццахь хааелира царна, гӀирсана тӀеман газ. Иза схьаяьлла меттиг ю аьлла хьаьвсина говзанча цхьана зудчун тӀоьрмигах, амма кӀорга теллича ца карийна бехке хӀума а. Ткъа хӀун ду хилларг? Хьалхара верси ю цӀе егча юьсу уьне газ. Юккъера нисло Австрехь оцу газо зулам деш. Стаг леш меттиг а яьхкина. Масала, ши кӀира хьалха Венехь елира ягош йолу газ дӀа а ихина 20 шо долу йоӀ. Газ ягош Ӏаьттича уьне газо дийриг ду нохчийн ловзарга баьхкинчарна хилларг: йовхарш, садукъадалар, дог керчар, тилар чу валар. Шех ун долуш йолу меца газ ца карийна хӀо толлуш химикашна. Тхуна иза теракт ю аьлла хета. Бакъду, тоьшалла дац, биохимин экспертиза чекхъяларе хьоьжу тхо. Амма и зулам леррина дича санна-м хета, элира ловзарга баьхкинарш аратекхош, царна гӀо деш хьийзинчу 27 шо долчу Сатуев Руслана. Нах охьаэга буьйлалуш иза арахь хилла. Цхьаммо боху, шена кӀай газ гира. Вукхо цхьа тамашийна хьожа яьржинера. Со оццу муьрехь арахь ву, суна хӀума а ца хааделла. Нах охьаоьгуш гира суна ша мозий санна. Чохь яра оццу хенахь сан нана а. Айса нах аратекхочу юкъана иза лоьхура аса бӀаьргашца. Нах арабаха чувалар доцург со ца Ӏара оцу чохь, амма ун сайх хьакхаделлий хааделира суна тӀаьхьо. Гарехь, арарчу хӀонах хьакха а лой, шен болх бан йолалора и газ, дийцира Руслана. Нохчашна дуьхьал диверси йина аьлла хета 32 шо долчу Заремина а, юьххьехь дог малделлачех ю иза. Легашкахь кӀол яра цкъа хьалха, бурча аса кхаьллинчу санна, цӀеххьана хьаьвдира бӀаьргех хиш, хӀо ца тоьара суна. ХӀинццехь тилар чуьра йолу-кх со, ойла йиккхира коьрте. Лоьрийн машен чохь метта беана Заремин кхетам. Дарбан цӀийнехь анализан цӀий а эцна цуьнан, бедарш а зийна. 2 сахьтехь метта еана иза, дӀахецна лоьраша. Яцара цхьа а ягна газ. Ша ма-ярра нохчашна дуьхьал йина теракт яра, тешна ю Зарема. Цкъачунна жоп дац говзанчийн хиллачух дала. Химик Хольцер толлуш ву. Ловзар доьдучу чоьнаш чохь хӀо кӀезиг хилла хир ду бохучу бист кхаччалц ю цуьнан версеш. Делахь хӀо ца тоаро са ца дукъадо, легаш, пехаш лаза ца догӀу, боху цо. Хольцерна хетарехь, тӀеман газ яьржина хила а тарло. Сурт ма-дарра талла оьшу, милла, стенгахь вара ун дерзаш хаьа, аьлла цо. И къастош ю полици. Талламчаша левина ловзаргахь мел хилларг. Нах эгачу муьрехь схьаэцна хӀо зуьйш бу эксперташа, элира Кавказ.Реалига полицихоша.